Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid-agi-ni n wass-agi-ni n 21 furar 2026, aql-aɣ d ass n ssebt, iruḥ lḥal, attan 10:15, nenna-yas ad d-nawi akka srid, ad d-nuɣal ɣef temlilit i d-yellan tameddit-agi-ni gar la JSK akked Mustɣanem, i yekfan s umɛadel sin yiswiyen ɣer sin gar snat trebbuyaɛ. Ad d-nawi diɣenni ɣef tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, la Ligue 1, d acu les résultats yellan, le classement ar wanda yewweḍ, u d acu i d-iteddun. Ad d-nawi anda diɣenni tzemrem ad d-tessiwlem, ma mazal-iken tɛeẓẓrem ass-agi-ni, tzemrem ad d-tessiwlem s ttawil n Viber ar 07 72 13 88 88, akka d-tettwalim ar dagi-ni. Divin. Voilà. Hatan. 07 72 13 88 88. Ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef temlilit-agi n la JSK i terraṭi diɣenni, i tikkelt nniḍen terraṭi une occasion bac ad teǧǧ imferrǧen n la JSK ad ttun d acu yeḍran yid-sen, l'élimination i la Ligue des champions africains, la Champions League africaine. Donc, syin ad ttun amer d-terbiḥ ass-agi-ni. Truḥ ad terbeḥ kullec. Ɛla kulli ḥal, truḥ ad terbeḥ kullec. Mi diɣenni truḥ ad texṣer kullec, axaṭer iswi amezwaru yewwi-t-id umenṭag Mustɣanem, Meṭruni, sin n yiswiyen i d-yewwi ass-agi. Yiwen yefteḥ yes le score, wayeḍ iɣleq yes le score, temlilit, yegalizi-d i terbaɛt-ines. Ma la JSK tewwi-d i tlemmast s uḍar neɣ s iḍarren n Belɛid akked Ṣṣar. Belɛid yewwi-d l'égalisation di dqiqa tis 71, ma d Ṣṣar yewwi-d iswi i s truḥ la JSK ad terbeḥ timlilit di dqiqa tis 81. Taggara, taggara, Meṭruni diɣenni yewwi-d iswi nniḍen, yessemɛadalen snat trebbuyaɛ. Ɣef wayagi-ni, donc, kif kif, sin yiswiyen ɣer sin, u mfaraqent, kul yiwet tewwi tineqqiṭ. C'est dommage, c'est dommage, et surtout, c'est dommage xaṭer Lmuludiyya texṣer timlilit-ines nettat akked Wehran, akka teẓram, texṣer dihna di Wehran, sin yiswiyen ɣer yiwen, wayagi yeḍra-d iḍelli. Ma d les matchs nniḍen i yellan ass-agi-ni, ṣṣbeḥ-agi, c'est-à-dire mačči ṣṣbeḥ, l'après-midi-agi-ni, turar diɣenni terbaɛt n Uqbu, irebḥen deg unnar-is rebɛa yiswiyen ɣer tlata zdat terbaɛt n Paradou. Eh ben, l'Olympique n Uqbu attan deg umkan wis tlata ɛla ḥsab le classement provisoire, axaṭer tura akkagi llant temliliyin i itteddun akkagi, llant snat temliliyin, l'USMA akked la JS Saoura, Ben Ɛeknun akked l'USM Xancla. Mazal ttkemmilent, mi qrib ad fakkent, neɣ tura, ḥseb tura i bdant, xaṭi, ɣef 10 i bdant, ɣef 10 i bdant, donc, ma nɛeṭṭel cwiya i srid-agi-ni, imahat ad d-nawi les résultats. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef wayagi-ni. Ad bduɣ kan ad d-qeddmeɣ la rencontre amek i tella. Tamezwarut, timlilit, tenna-d deg unnar iwumi qqaren Belḥamidi Lɛerbi de Mustɣanem, timlilit i yebdan ɣef ssaɛtin d uzgen, ssaɛtin d uzgen di Remḍan, bien sûr. La wid yuẓamen, la wid imahat ur zmiren ara, imahat ahat CAN, mais wakini d aɣbel nniḍen, wakini d lmacayex, d ṭṭebbat, d nutni izemren ad ḥekmen ɣef temsalt-akini. L'essentiel, c'est que tella-d temlilit-akini ɣef, donc, ɣef saɛtin d uzgen d asawen. U d acu ara d-nernu? Ad d-nernu d akken les arbitres, temlilit-akini, ad ten-id-nesken d akini, les arbitres d wikini. Ibrir, Cellali, Manṣar, le quatrième arbitre, Boura. Ulac la VAR deg unnar-akini n dihina. Voilà, donc, d ayen nezmer ad as-id-nini. Akka wen-id-nniɣ deg unnar communal Belḥamidi Lɛerbi n Mustɣanem i d-tella temlilit-akini. Voilà. Donc, tura ad d-nawi d acu d tarbaɛt n la JSK i d-yekkan i temlilit-akini. Ad wen-d-fkeɣ ismawen-nsen, wid i d-ikecmen deg uḥric amezwaru neɣ le 11 entrants d wikini: Merbaḥ, Gaya Merbaḥ, Ḥamidi, Belɛid, Madani, Bulkabul, Bot, Sar, Teixeira, Axrib Leḥlu, Mesɛudi akked Meḥyus. D wikini i d-ikecmen deg uḥric amezwaru, le 11, l'équipe type, i s-id-tekcem terbaɛt n la JSK bac ad turar timlilit-akini. Donc, d acu ara d-nini, umbeɛd, llan wid i d-ikecmen, les remplaçants nniḍen, les remplaçants effectifs i d-ikecmen ɣer unnar d wikini. Ekwa yekcem-d deg umkan n Meḥyus di dqiqa tis 85, Neccaṭ yekcem-d deg umkan Ḥamidi di dqiqa tis 85, Benca yekcem-d di dqiqa tis 89 deg umkan n Xrib, Belɛawel yekcem-d deg umkan n Mesɛudi deg umkan Mesɛudi, Remḍan, Temɣar, di dqiqa tis 94 yekcem-d Mɛemmri deg umkan n Teixeira, dɣa di lweqt-nni dɣa i d-égaliser terbaɛt n Mustɣanem. Newhem, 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 wehmeɣ ar ass-agi, ḥaca nekk i tt-id-yeqqaren, acuɣer i lḥala ideg l'équipe ilaq ad as-teṭṭef mliḥ, imir yettbeddil Zimbabwe, yettbeddil imyuraren. Umbeɛd ttawin-d iɣeblan i terbaɛt n la JSK, d as-id-égalisin, d as-rebḥen. Ur fhimeɣ ara, ilaq ad aɣ-id-yessefhem acuɣef akka i ixeddem akkagi. Est-ce que tura ɛyin, ɛyan imyuraren-nni, d ayen ur zmiren ara ad kemmlen, neɣ amek? Ad nernu kan awal, awal ɣef Bolt. Bolt waqila ixdem une action dangereuse, yessufeɣ-it umfarag, carton rouge, donc il mérite, yeɛni, lkarṭun-nni. Umbeɛd la JSK tkemmel pratiquement aḥric wis sin s 10 yemyuraren, u yakni ça va, truḥ ad terbeḥ. D acu ad iniɣ, c'est malheureux, mais c'est comme ça. Ad nini kan diɣen-nni, aselway n la JSK, Mass Adel, Mass Adel, zid kan ttcaliɣ ɛinat, aselway n la JSK, atah dakini iḥḍer-d timlilit. Akka tettwalim i tteswira-yakini i d-newwi, c'est une coupure de, c'est une capture d'écran, smeḥt-iyi, capture d'écran, yiwet la vidéo anda t-nwala iḥḍer-d timlilit-akini, donc, la JSK akked Mustɣanem. Bon, ulac ur d-ffiɣent ara kra n les déclarations jusqu'à présent. En attendant, bien sûr, ad asawaḍ ɣur-wen, inwet-d d acu i twalam. Aṭas i izeɛfen ɣef Meḥyus, Meḥyus imi yerraṭi yiwet l'occasion face à face, netta d gardien Mustɣanem, ilubi-t, imi t-ilubi, ilubi-t kter ulubi, ilubi ula d la transversale, donc ur d-yewwi ara but, c'est malheureux. Aṭas n wid izeɛfen fell-as, llan wid nnan-ak dayen il ne sert à rien ad s-leɛben, imi akka les face à face ur d-yettawi ara, d acu, yerraṭi penalty, yerraṭi acḥal les occasions de but, temliliyin nniḍen, est-ce que ilaq ad yuqem, ad ikemmel, ad yelɛeb? Ass-agi diɣen deux buts i s-d-wwin i la JSK, llan wid i d-steqsayen, qqaren, est-ce que ilaq ad d-yuɣal Ḥadid deg umkan n Gaël Merbeḥ, xaṭer akkagi, amer d Ḥadid, imahat ad iqerreɛ akter, iruḥ ɣer l'équipe nationale, yeqqel-d, yufa-d d Gaël Merbeḥ i d-ikecmen, d netta i yetturaren, mais les résultats négatifs atnan qwan, qwan les résultats négatifs, tura, c'est vrai, l'attaque ur d-tawi ara, mais diɣen la défense tettunkisi, armi télimini la Ligue des Champions, ass-agi sin les buts i s-d-wwin. Ad nwali kan les résultats la journée akini, la journée ass-akini, ha-tt-a la journée. Jusqu'à présent, hein, mazal sin les matchs tturaren-ten tura. Iḍelli tella temlilit gar Cclef akked CSC. Texṣer Cclef deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer ulac zdat n CSC. Surfet-iyi dihna, balak ilaq ad uqmeɣ, ad rectifier le résultat-agi n Lmuludya. Lmuludya n Wehran, lḥaqiqa, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. 2 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ terbaɛt Lmuludya n Wehran zdat n Lmuludya. CRB akked Lbeyyeḍ xedment match nul, mɛadalent ulac ar ulac. Sṭif terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Rwisat. Ass-akini JSK akked Mustɣanem 2 yiswiyen ɣer 2. L'Olympique Bexbu terbeḥ 4 yiswiyen ar 3 zdat n Paradou. Voilà, wigi les résultats i d-yellan, le classement ata dagini ɣur-wen, waliwet-t-id, aɣrewet-t-id, atan ɣur-wen, ad wen-t-id-sekneɣ merra. Akka tettwalim la JSK deg umkan wis 11 s 24 tneqqiḍin, turar 16 temliliyin. Meɛna-s mazal-as rebɛa temliliyin n leɛḍil, anda i d timliliyin n leɛḍil akkenni? Ad nwali timliliyin n leɛḍil i tesɛa la JSK, tikini, normalement, anti dagini. Tamezwarut, timlilit i d-iteddun la JSK ad tili ass n 26 furar, normalement deg yiḍ, ɣef 10 n yiḍ, deg unnar Ɛli Ɛmer neɣ Ɛli Lapointe di Lezzayer Tamaneɣt. Umbeɛd les matchs en retard, tesɛa l'USMA JSK, JSK Ben Ɛeknun, l'Olympique Beqbu JSK, JSK MCO. Twalam rebɛa temliliyin leɛḍil, d acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s, 4 fois 3, 12, lmeɛna-s, lmeɛna ameqqran, lmeɛna-s, ça veut dire, tezmer ad d-taẓ ar zdat, ad tqerreb mliḥ ar lpodium, ma yella terbeḥ timliliyin akkenni, 12 tneqqiḍin, 12 points. Ilaq ad terbeḥ da, ad terbeḥ ar berra. Mais ma txeddem akka les nuls, faut pas s'attendre, hein. Ma aṭas, ma txeddem les nuls, ma aṭas ad tessiweḍ 28 tneqqiḍin. Drus. Donc, ilaq ad ḥercen cwiya les joueurs akkenni n la JSK, les matchs en retard, ilaq ara sen-ratin, am akkenni c'est un trésor i jemɛen, ilaq ara s-serrḥen, ilaq ara sen-t-yawi wabɛaḍ. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad tessiwlem, nniɣ-awen-id kullec, wwiɣ-awen-id kullec, twalam-d kullec, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Tanemmirt. Akka, wwiɣ-ken-id s lmuziga-agi-nni d ttṣawer ɣef wayen akk i ttṣewwireɣ d akken i Tizi Wezzu. Voilà, a wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat, tanemmirt i Kemben i d-ikecmen yid-neɣ, i d-ixedmen un petit commentaire. Tanemmirt, thank you very much. Akkagi, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.